Bateereremu Lazima. ekizino kirungi ky'eki. Sitaane ogyende, Yeah. Yesu azaarwe, Omwana wa Ruhanga. Ayi! Ayi! Nyama w'omugongo Webare munonga orikutureeba ahari Nkore Media TV. Nkore Media TV niyo eri aha omu Western Uganda the leading online television. Nyeta ZJ Serebu Wambara Beyazini. Ndi aha na Turya Abasinguzi. Bishema mutatiina, turi abasinguzi, imwe mutagira obwoba. Bingi biratuganzya kwonka n'obu byakwija, Yesu natumanya twemerere Alright, Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. N'obuteeka. N'obuteeka Okabura. oragamba ki? Nyowe ndagamba Orunyankore ntaburamu Orujungu n'Orunyankore n'Orukiga byona ndabigamba. By the way nkabura kwonka nkahatama mu ngiri. Waaza kwetegyereza, buri izooba ndaba ngyenzire. Amaani tigakukyendeera. Aa, shaaha yoona ndaba ndi muto, ndi bebe wa Uganda. Yesu arakuzaara orashuba orajabiirira, ora ori aha oda. Yes, orikutureeba turi aha Jipu omu rurembo rwa Mbarara kandi turi aha show ya Nankunda Norah niho twashangira Musimenta Florence. Ogu n'omubuurizi w'engiri, n'omweshongozi, omukiga aine amaani arakiteera. Legend. In other words. Arakishataguza, arakishataguza akakibaragura akakigutaguza. Orakibaragura. Recently oba oine show Kampala? Benyine launch Kampala omu Imperial Royal. Ekagyenda eta? Haza nangwa ekabonera ahakuba nkakora eiziina lazima. Mazima. Ahabw'okuba nyowe ndenda ngu nyetegyereze ahabwaki abantu barankunda kweri bakankunda baija lazima. Kuruga ari nibakuza aha Rukungiri Kisizi? Nyarushanje, Karukaata, Migyera Etemba. Mazima. Migyera egira ki? Migyera etemba. Eno ekyeshongoro eki orenda abantu bareebe bahurire abatakamanyire abakutureeba oine abahagizi baingi munonga munonga. Haza nangwa ekyeshongoro kiriyo. Hariho ekyeshongoro kirikutrendinga ngu ni rubarura ni rushatura. Ndamweta rubarura kabarura ya miringa naruhukwa. Yebare! Ekyeshongoro ekyo kiramanyisa ki? Kiramanyisa ngu Yesu Kristo akasaguza amabaare naarabaho yaayasaguza ebyoma naarabaho yaayasaguza mbwenu yaayasaguza abarogi n'abaitima naanye naabaasa kuvundukayo omunda y'ekisindi. Wee! Ndakwetegyereza. Ogu mwishiki ni muhara waawe? Ija hanu. Ogu mwishiki ni muhara waawe ku ndareeba ori nawe muri Mbarara. Ogu muhara eshaaha yoona, ogu muhara ogu. Ogu nyowe nyowe Christina K. Oha? La gospel queen Christina K la gospel queen. Niiwe ori omweshongozi? Ndi omweshongozi wa gospel. Eh, nyineyo ebyeshongoro bihikire audios na videos. Waaza aha YouTube nooronda Chris orekaho space otaho Tina space otaho K. Osubscribinga, olikinga, osharinga. Nyine ebyeshongoro nka biri iwe Mukama, Mukama ninshaba ombaasise Yatakoma Yesu akisema. Mbwenu abantu ba Yesu nabo baine vibe. Bagambira Hati aryangye. hati ebyawe ebyawe Senga wangye, senga wangye ogwo omukureeba shwenkazi wangye muhara w'abasigi akanyinsipayaringa, akyanyonsya, akyanyimutsya, akantwara Kampala eki atarankozire, ankozire serebu we nanyimutsya yanta nka hariya. Ndakureeba. Nimukunda nawe nankunda. Banza ondeebe bareetwa waaba nitushushana. Waatureeba? Obufeesi Mureebe, bwa- mureebe. obufeesi bwa pusi mwatureeba itwe? Eh, So, ogu turi ni bahara senga b'abasigi. ori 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 Nyowe senga ndi wo senga embuzi eshaaha yoona ndenda embuzi ya shwenkazi. tiwakumuntamu Mbwenu aha omu iziina rya Yesu. Ziri ente ndamanyiisa ezi. Aro. Anyway, Mbwenu ndashaba aha YouTube channel ya senga wangye Musimenta Florence Official ba subscribinge ba likinge mureebe legend wa western turi abasinguzi hit maker. Yeah. Aha, Musimenta Florence ndashaba osiibure Official. abahagizi baawe twije kutahisa tuganire ebirasigara. Abantu abari omu Uganda n'abantu abari aheeru na Kigali na Burundi na America na Buraaya na Australia muriyo Ndabakunda munonga mwebare kunkunda oramanya ngu nyirire ahabwanyu Bateereremu lazima. ekizino kirungi ky'eki Sitaane ogyende Yeah. Yesu azaarwe omwana wa Ruhanga Ayi! Webare munonga natureeba ahari Nkore Media ndi ZJ Beyazini Serebu wa Mbarara na Musimenta Florence na Tina one of the inspire ogwo ogwo aka inspiring iwe Yeah. I sign out. Amazina mingi Abamwe ngu ori Yehova, abandi ngu Yahuwa, abandi ngu Mpaho, abandi ngu Yesu, abandi ngu Ruhanga. Bakakweta amazina mingi ahabw'ebi wabaire orabakorera, mbwenu hati nanye omisha naryo, misha naryo. Ahabw'ebi okorire munywani reeba naija n'eiziina risa, n'eiziina risa, n'eiziina risa. Ndakweta Rubarura, Rubarura ya Mbiribwa na Rukwa. Niiwe Rubarura, Rubarura Zanyiki na Shora. Ndakweta Rubarura, Rubarura ya Mbiribwa na Rukwa. Niiwe Rubarura, Rubarura Zanyiki na Shora. Okashangwa obonire, okashangwa ori murungi, okashangwa ori ow'amaani, okashangwa ori ow'ebeeyi. Ow'okubanza kandi ow'aha muheru. Ekifase eki orareeba n'amaani g'okushemererwa, kandi omunda omuriinye weena nyinemu amatwengye. Eiziina risa, eiziina risa, ndakweta Rubarura, Rubarura ya Mbiribwa na Rukwa. Niiwe Rubarura, Rubarura Zanyiki na Shora. Ndakweta Rubarura, Rubarura ya Mbiribwa na Rukwa. Niiwe Rubarura, Rubarura Zanyiki na Shora. Ndakweta Rubarura, Rubarura ya Mbiribwa na Rukwa. Niiwe Rubarura, Rubarura Zanyiki na Shora. Ndakweta Rubarura, Rubarura ya Mbiribwa na Rukwa. Niiwe Rubarura, Rubarura Zanyiki na Shora. Ndakweta Rubarura, Rubarura ya Mbiribwa na Rukwa. Niiwe Rubarura, Rubarura Zanyiki na Shora. Ndakweta Rubarura. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.